Ente Ndizi TV twarure asomo timoko ngatwa batebi nganto kwira na sentunda eye ime studio kutwara tore omweshimiwa Michael Motume Masige East Ward. Good evening omweshimiwa. Good evening my brother. Na kiyo karanga wacha ne bishoko chaga kurumoizo ne brother yosonge. Buna mwanda ngiri ande nacha. O maana iskaya tura ke fumbi iranirense. Karibu sana imiege taseni Ndizi TV. Mbiya mono. Turakwana byo Amagenderero mate siasa mwanya bitori sana emiake yekuru at least umwaka uri chinga kimwari kuri chikura. Pono mwaso irobisi abange baba menyi bechiwodi anene wodi yago ya Masige East. Bigo baligeretie kororanga goikiranira chira. Bange botambe bakwana yaya umanyete metienyi kianda nonyo musibati ke bwatiraniriga nakibona mokongera iga chimbio naki Masige East. Litanga nimbiya mono ase okongosti ase kiteseni kiao kia Ndizi TV na pongezi ase TV yaito karamuga ndata ko elimisha abantu baito na koleta habari kurwa ase chinkongo nye cha Gusii na isiko ya Gusii abantu baito ba Masige ngiri bageri litanga nimba kwani ase margo beyeiga na ndemba ya nilibuya ase ogonchora banchorete na support bagenda konga asobora ibwane Masige mbuyere nkagete ntogendrete kurwana ko goseria ubotaka goseria ubojinga ase skuru na kobeka infrastructure ito improve waka kuwabuna na nyanyorete Masige it is well and safe. Asante sana karibu bono omanyete ase ensemo ino buna aba MCA entu arojenga devolution ekeranya tokoba kora chinsemo nchiro cyanya tokoba chikubwa tokwa anene gocha sama goko yoboteneri bwechi county ase ensemo ndi bakonyeroka nga devolved functions anene cheserikali kati yabo mweshimiwa nensemo elia yechisemi anene twarora county government ya Kisii and Nyamira kubwa toka chibasari nchigete Masige osachara tabasonga mate Masige gero chime sana mbuya mono ase kekegati ya litanga interview gavana itombuya mono ase ngencho na beto moene na ase promise ya tulirete nanda alirete aba Gusii kwa ujumla jibasa rinchi akabairoro enga kieli ntangani 2013 to 2017 chikasira katika bere the second term yo Musike Ongwae ekarasimba tiaswa o maene na tutebetinga na mutete jibasari I will be able to make sure monyore muira abantu baito ntu anyora jibasari twari ko wa 3 million kire ward echuno nchigete Masige ase Masige ena kolete usawa askero muntu applied ebo motaka piebo yo legatua yo bwato mulio yo mosota bugati bonds pie na bata chibas chirenga ine hekogera emechandere mechi na pema kitukobwekana nkaba aba jibasari abantu 1000 asabanta ba 1000 nka kiro monto chiri buisato chikaba chi milioni 3 ikono ene nyeke ondara mbolinga pesa ye basari etukwa etwe ngaikoirete gonche igete kikamilivu na ndenga geta abantu baito mbare no mogoko ngambanyo rete baba sange bakaira school pia mano sana mata somurobiri yo mweshimiwa no gucyura areto mu cyano no kungusana nake baro bagotanga intu agosirete mweshimiwa kanyora chikura bono ebintu kibigo cyana yagora tema kwira niyo ko bakotimanyeti kwetania gosegwetera somurobiri bo kwana na chibasari kwarorenga kugani konde nkororo ge kwana nabange bachite batega chifomu echi kero kende bande mbaikiraneti amagani yabo no rochinga okugani nkororo nande maybe merobiri kyubwate kwenekenga wetane jibasari chinchiraniro anyara ko bugwikira bande mbiya mono o maene ekero unabona tuanyora jibasari mbaro konyora bali mu alenge na bakwiruka nga barabuna abayimake abumwa minyoga tena bwa makoli mono ngocha bare na interest chinyinge batageto ba consider mono asa mangana ye jibasari usoba echibe shinyingake lakini natenete buronge nga batebya ntubono ntuigo serve individuals eto serve a community no masigo mogima bagancha bakara sense yo kwa jibasari chirengaine na bali no nyamba atwakidete eli yakabere in the forward budget ye twarose tubona ya etete mutinyo ya chagete tare moja na nden tuagiri ne governor na ba MCA bonds P45 bali bachorire twakini basari ko 3 million to 5 million
ekingo chikokora bono ase kochikubaji basari echi I will talk ne committee ile kuruchi basari nga bali banyorete bono banaite 3000 yes nindore nambera achi apply bali batanyorete abantu natigeta abantu ange 200 ga 300 ase ward ngima bali batanyorete I will give them chibesa chire igorake unango bali batanyorete 5000 bali banyora bone ngo bakiri bubere so that ibere kinaba go commenta isato kiri nabaete onyore chance cyabere kiri busana nanna bonga natako batebigo nga bono ukibusyo usawa terigo chikobo ekora bali batanyora tepi yes bali batanyora tepi go ikanji ko bayigorake bali banyora gake banyore gake pia mono sana emerago bayabono sange kerengeri kiao kero kende no bwateri buli uchasomeshimiwa emerago bayabono sange kerengeri kiao gwetera senamba yesimi igire gagu CTV agona boy gwetera semitanda yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera ensamelia YouTube Ndizi TV News mweshimiwa Kisii Nyamira tukurigireria nga by the way Masige East ne wate chiro elibagota ngali tukuriarera ne chiro ase ensema yao ne bwate chiro ya nyamache neroro nere chiro nake tubwate renda ase ward yaito chiro ya nyamache usebono ngiseko teba ase mangana trade usase biashara nchase bunge yaito ya Bosongo gaiga ya Kisii County ninje chairman ya trade abanya biashara bonse chichiro echira sama wakanekera to assembly gali ase ward yane echiro ya nyamache nerosiri yarose tuwe na World Bank chire itira igorwa echaka colleagues na bekira appeal sana gochia semos kesimba because kesa ya kole tu emyaka ebere ya yes arenge collection banana collection center akini abanyene banyamache bono bakaba displaced yes egetie kiase bare koneria ebintu byabo bakarusigwo bone ba konerie para asikiranga kire week epigipigi ngo bunero monto kogoro ngwa na appeal gochia somos kesimba atuanchere kwanza a project yeru as a World Bank ever handed over to the county kabe handed over to the county totegerera matakwa y'abantu babanyamaje tokonyora abantu banyamache ne chiro batagete tonye customize project yeyo ebe a house business video matabanyene bagali batatu gunga open air market asaba nanete bakone mitumba bakone chi farm produce chiabo matoka yoko batebi bagocha collecting basimegeti megondo buna leba ya beire meke ande bono tuba eti alternative aseba gocha ekora ko no ba koneri so ntubwate shida nkeigo erora se chire ya nyamache lakini I'm sure umwako taraera we will sort the problem out na nda se trade yeyo yes na ligeti besa nkeigo ase budget iriya erete kitale ngoro ase Masige East ngaliga 5.9 million ngabeka ase chire ku Kionyo market ine chiro ndate kuimukebe ya kabere ene na ase ward ya spuna to kwa naiga ena begete 2 million chiro ase modern toilet na 3.9 chiro ase shed asa abantu baito ba koneli na to kwa naiga icho ya Amagenderero cross it's about 90% complete maybe in a month's time a contractor or is doing a good job na bakonyora ya herire no mo contract ende ya we shed nero tarachaka ya ntebingo chake ne chibesa bakonya kuligia so asema ngana ye biashara usase department ya trade na termine kubeko muke ase budget ebiyonzi kwa ne budget ya ne budget yetu bono tole twaitetie na begete chichiro munabone ya kiobegi ya gache tutereti I will try kwenye kora echire ningobe kande nkeigo aseketesheni gyotanchi igonga every sublocation chana chire 4 by the end of my tenure ya 5 years mutoka chire chibuata aga shade gose chiro aso montako genda okoro bonjoreri bwaye mweshimiwa kirokende nkoira ni maiga ke igore chiro ya nyamache igataseni Ndizi TV nkia tarito charia asama tuko amaiga is it that public participation ya yata ko bage okorekana ekero ebengi ya World Bank ya yata ko bage korete project rio kwa gachichili ke ko gira bank ba abonjoli asense meli batete they were not involved asubwa gachwe chiri likero kende kerengeli kia Kenya ko bage kuligirirwa is it that World Bank ya irete tuga na ikamwa enyara ko bage kwa gacha World Bank na rengo because ngakie yo no mo msio mo nga orengo lakini gento bagonte bya bamenye banyamache
ngelinga ebatebe tunge chire ye kwagacho a modern shed aseba konelia with the time bakaraleko bekwa matoboli bakaraleko tubweko mumekwa batari involved and bagatepunga chipara chire around the marketplace ngoros kuchire chwe cabros so they thought it's a good thing ekerebona baranga ya agachi baga yabere buna chirum nariba cha kweboli ngayibona togo chikoneli egatware problem so isoko gandororo ebagote binga what we were told kiare korosigo nege ntokeroje bono ega ebile bintu bibere tofauti na kito na kinga sogo osebora ibwane gosa nando gusaba kwa nengolinga ti togo force abantu ba adopt egento batatageti into etole leaders toko ba represent keliba goteba na ndi majority keliba gokwana na kinje buno murayo bongo suma baka gakoreke igo ukora abantu abange tibatagetiye chiro ya mato number 1 turaba amatoke number 2 mbabuga timale mubago simeke number 3 talibiya sarabanarete no na asa nyinge chi market yani chi banana collection center chiri charo siyo ase tayora atebenge yengo kolere ose yali kirabantu so bonekera bakurigeria Gusii ngima ase facility una chiri charo siyo mbali korra bwansu bonde bororo ase structures una chiri nere rosiri Masige West nene sana millions of money chire dambu diororo asa yo abeire go for the last 5 6 7 years di turi maturi yaro so no tako ba saigoro ya matoke they don't see the sense ngagente kenke bakonye because it means there was poor public participation and there is need a leadership bona buna intwe kotena farm buna nchonde nete chichiro I can assure you kondo regular kentararu uze ntararu make sure na nyamache banyoro what they want. Pia mwana sana mheshimiwa wangu kwa natura mange factory yichi abukato nero ya chagalie TC noere ne chagitemere mo kukorere totali regarde medoso kwanya liba gali gotara wikarali na tarali ngarabuna bago jiko gundi gujigo njoka na nona mabuta gotonya na etoro have you capitalized this opportunity bune kirokende kuyo semia abalemia se award yago na ande bachakire koni go chagali bale mimbara chaka koni go chagali na ndo sikoligeria ekere buna wachite gali ATC aba mo ikuyo lyo rali ose proprietary rali agote binga mono chi avocado atagete na has avocado atagete avocado chichitu chia kare chingavo blue band chito koli ale tobu avocado bo sinini na ubo komite kabwaru amafuta echibono bantu bange batarakora gento batarasimeka one avocado bakolete rugaiga nechi chito chia kawaida chinkoro echio okorete eguniengima yaru amabuta egosine nusulito so one nyuma nazo taralete factory etoko make sure ngatuaina the seedlings chisaine ucha sabale abantu baito batwalire amavuno amavuna yabona rago suguma bosio koletu we factory lakini as it is mbuya negendrete patrinde tera leta amafanikio manene ora tebe ngatuabaire extremely successful pia mwana sana Michael Motume o mheshimiwa o MC we woda ya Masige East omanyete mheshimiwa chiparanchiro chinene chi closet ali Masige East akirokende abange mbaro baba menye semelia abamanyete nga mheshimiwa uyo uramo na intuga yakirokende negasi yae kwende kinga chipare charo si utali kumanya gose nere ya kena tamete nere gose ya nsemoki ibaga kikwire kwene kelia bamenye banga ya epare ene ya national government ene highway ne chinene kinde ne chichirio obwene tokorayo monyene wasabusiri amakori gali mbiya mona sana ebe bintu biritokora ntuna ba MCA turanga n'abantu asekire ngaki byarorekana ngabura imboga ndete gasi kemo kiyabone chipara njire bone chinyinge mbona nasoa chindi ne chimbe mono kitali gweteka completely chibutogete kana soete na nyorete chinde chiarenge igatwa ngachaka chiri the main roads tubugata se Masige pare kurua nyamache yaenda utanchi yagenda liambase mokonge lia motari ekerema egotirimbuka yagenda bakasa kurukwa turua yagenda nyamaruma ine parana hotebira about 11 kilometers stretch I think nero para tubugate nene pi ase Masige pare yekerana soete for sure kwa yabutokire completely na nene collide go one of the biggest schools to bwate no na sub county to abasi kuliambasa
nganya cha unye kina nichi besa chiane no mata mangana ya serikali yes tugoteka me serikali mono akerege ndukire agent so I started kulige besa nge kona teacher ali assessor regete budget yetu akora bono na tema kuligia 2.6 million chiarenge chibesa chinga sana sokorosio pale to akore ndugu nga patch maraming ali assessor regete mono contract kaewe gasi ekaende karosia yabe kumuchanga yabe kama karabati so that now the road I can say neranga 75% passable pale ndene nanyolete rembe mono yes ali kurwa sakuru ko kionyo yagenda musocho yagenda turwa this road I did it last 2 weeks ago with my personal money angelfu 350 cyane cyo mufuko ngabwata ngalige character ne tiba n'abamurabe bebinyoro tukabwatira na sokorosye pale yo because kreatura sobora sometimes you sacrifice for your people because abantu bali bagweta ali chipigipigi chiko yeri bakogwanse na ubandi igetemberemo so sometimes I go out of my way chipara chinde munabone yekorwa nyabite yagenda asakoro kuri asindiga kana soete yale nkembe mono nganyora chibesa nkeigo and personal money ngaligi nkeigo nganye grade no tinyari kunyobe ko mochanga in few months time munyaro na nyobe kiro mochanga echiga nechipara chinde chiroro bunabone entaito ko chikokorende na boligu enko otaete yabeire bunegeti you cannot pass ere asakoro kwa bokini bantu eko enda bokini bantu yabwata kyonyo that road again era sobongo bwane yasau gose na bitoki bikeigo I'll go do the road so that botokonya gosuka banyo lenga ngonya cross tole tukanyerete budget yetu aetia echaka kolegas igas chipara ningende to koromokia hoko gena nyamacha se taracha yagwe yes tarache yekera yawa I tried my level best kobeka oborarobokeiga abantu bagweta na cross an alternative route asa abantu bakunya gweta tukanyite national government ero sioborarabo connect nyamache main na nyamache DCC office wona gabuna tokwana gali tichiri gweto for the last 1 or 2 months I'm also appealing to the member of parliament almost kobiri fast track process jokorosia oborarobole because no we national government that koigena ngamba bugate chibes cha emergency ikitutabugati ntu naba MCA akore bwango arosie pareli abantu bayito usafiri yabengeri bagotigerwa asatambe batarna maruchi asatambe pia mwana sana mheshimiwa na kurukunga Eric Nyamwega awateba kuruchi duka chia busongo mborori mheshimiwa onyale kwa baka kwenda nga TVET ende yonsi me ye wodi ya anyale kwa baka gusirwa so far tindasira TVET ende yonsi you want ngani back to the education sector TVET imbwata buone ekuru kyobegi ireye moyoka TVET yeyo you know without a budget tokonyara bakora kende yonsi. It's now this time na bekrete TVET 1 million shillings yoko enda konyi equip because when we came etwanyore to already budget yakorete error retiri yabugate besa current status ye TVET yo it's working nege ndreta gukora I'm also sponsoring kids as a school ibabere ngwaka na full fees ntubwata another NGO invested ya Nyamacha sakoro kuchikambi DC's office as a college kurukunga life skills center as abantu bako na basomigwa amangana y'ufundi na agabu no muntu I've sponsored need cases your wrong work on the fees abanange batatu as a school year so far that is the little we can do because minus resources tokonyara go imokia TVET yichiga ambapo adachi chibesa bakonyora equalization yanchibesa bakonyora koru as a serikali ye county every other financial year echina chibaga ndeta gotumika but from my end is the first time na allocated a few coins ko chia sororo with the time a budget go chago take effect they can be able to see something positive batanya korora pia mwana sana ime studio tobato mheshimiwa Michael Motume kurwa ward ya Masige isa so kwanera igoro ya Amagenderero siasa ne nyinge mheshimiwa nyatso kabaye koroti mayiti abange mbarororo chi konyora chi slogan chiabo menga kili chi campaign timaiti yawe ikwale gutumia nere yeye na in relation na ikwanyara kwa gwikirania seboniga mbiya mono enchorire ntabwati kiama and independent because kana so to DM mumanyete what happened now dia mwengima ticket tingairi
kerenta we ticket ngaba independent ngachora alama ya nekoba kabatie bitao. Yes. So nje nale gusuguma ngata masomo mbe. Masomo chiseme. Kora nje buno monto. Yes. Nje buno monto why I stand before people. Na senje na nyote a chance to go through education. All right. So nje ngata bangisiko go fast track development ya masomo. In 5-10 years time to come ndonyora abantu abange kuruwa segati yaito bade better kombwa. Yes. That's why as a budget ya era ando manyantwe our concentration as education mono era as ECD no ibuna bolia amangana TVET as ECD ntagotebye kwa gachande class ya ECD currently on gego endrete kairwe contractor ria motari primary school. Yes. Ngwa gachande class kenda sakuru kwa Kiobegi primary school. Ngwa gachande echo. Yes. Asakuru kwa Masisi kwa chia singiri. As we speak it's dark and almost it's starting up. Goetani ebions. Kerena eta eskuru ende kunyambunwa. Nkasoa chicho asa abana bago cy'abanyaruka. I was shocked. Ngate I have to commit funds to this school. Yes. My personal money. Go just school. Mbara oseri chicho chinkia. As we speak, maybe by Monday, a year mambiende, I'm going there. Kubai go chicho already chiaro sigu to standards orange no nayo mwano achioro. Amazingara ya education. Yes. Nabiye bintu biriko the pull factors. Chiko gara abana ba school so that they work hard. Higo ningi endrete my brother asogote ma kokora birinko nyara ase wodi ya nasa mangana ya education. Yemano sana Nyamuita Maoga, congratulations mheshimiwa Nchenguru kuruchinse mochia suguta nere Masige. Awatanga mbori mheshimiwa onyala ko bago support ya banta bange anene ko baga chera nyomba chyobo. What is the secret behind a project ya yo kwene kebuno nyala ko bago sira banta? By the way, it's not the first time mheshimiwa tora gikira na bandega tora ogenda to ko bago gosira. Inkige ko ngosa ko ikira. Eke etigango ngusema ga komuralia miss. Yes. In na soete politics. One na maita cannot be rich. Tingo tenenga se siasa. Mone ye county. We barely earn 120,000. Yes. 120,000. Bunanta geto kobo monto motenengu. Understa yora ibe balibata yangu ibatole. There is no place yora ibe chiba serikali. Ngete binga number 1. Tato ngibolete na beto mo MCA. Yes. Abeto mo councillor for several years. Akaba mo MCA 2013 to 2017. Ekeraru ororo. Na bugate enkole gonsuma ngana ngini ntete ko savu abantu bane. Yes. Andi go ikansavu mbune record yae mbune no ne record yoli na rusioro. So what I'm doing na saying enjonga my aim tell us ogo set through a start articulate. Yeah. My aim is one day to grow politically. And to grow politically we can empower my people so that every korubia nebioka we justify why I want to grow in politics. Well, I have made a commitment. Nimbwate small foundation. Motume Foundation. Yes. What I do, I have few friends to asomile nabo abandi barebo wancho kuyakora from communities to identify through a team yane abantu barabataka gose batayikwenyara mono batavuga ati nyomba. You can't believe oete mechora santo amengete you will shed tears. Abantu bavuga ati mechande mengi. Gokorare ro moito buo wokurare nyombe ebwate ya condition bune. Yes. So as a leader we kobe tayari will sacrifice most of your resources for other people. Wono every month ngoro sinde nyombe yemo as a wardian every month baka ngoro bora ibwana ne nyombe yego cost about 60,000. As we speak umutinyu yotara I'm doing a nyomba sub location chia nenye una naro siya most application A next month B nagenda na core and na chaka fresh. That's what I'm doing. Igonga I'm trying by the next 4-5 years sekera nkuru bora igose which go face electorates bane. Yes. Kunkuba batebi what I've managed to do in the last 5 years. Na go justify why I seek for re-election. Biamono sana alege koruga Paul Moragwa korua nyamache agotenga mborire mheshimiwa ose na chiete ense ya China nande nara yatoletera gocha seword. China na belie tawa toboro. No tote bigore ngara totenga nara igwatolete. China ina agenda. Yes. Governor yaito arrange trip with China. Yes. Arrange private trip. Abande babugetenga nichibe serikali
andake chi aliegwa osaba abantu gotara ekero ole leader gotara teribobe because ngo expose yera abantu Michael na atarire about 15 countries asoboga mabwana mostly chi Africa agaiga egotara gokwa na tari aso era ayoka yangigo ire binte binge bakebinde byokora ngo sacrifice for other people governor iteka it is important aira bayamusiye anga 60-70% of the assembly abaire China, which is the most progressive economies we have today in the world. Kerato irororo abange mbala net 1 or 2 or 3 things. Governor nero ya abugate engagement chia chogo sign mikataba mona abantu bagokora egware abantu bagokora solar abagocha gotobekera gabatoro solar to generate our own local power or system ekonigwa alternative to estimate togo chandeka koligia connection. Igonga those are a few of the things a governor ya ireta ba MCA China. One, babe exposed. Two, assign mikataba meke on behalf ya Gusii because it is his own personal engagement na the Chinese government na Chinese authorities courtesy yo murugio Mama May the first lady we county igo bono bunanche kero komboli Michael inki kwanyo leto koleta Masige as an individual timboko litikende yangana abaletere usebesa chogo sera I was not paid anything lakini what I can bring knowledge inaro chebuna bono chitown chiaba chile very clean I'm going to engage na ekwende yane anyamache a committee yane anyamache however small our town is I will make sure a town ya iterabe tusimeke metebuna na lesimekire China we beautify our towns monto tayo oraje gotokonya to be kinse itera kanengia we must sacrifice komekia se itera kanebuya buna ba China bakoleta nekinse chile progressive buna chikoleta biamono sana mheshimiwa me studio sanga karangari kiaga mnainto ngosoma tondo chidaika chire kigimaiga mheshimiwa bano turakolera ngo politics ya county Kisii county general na kinyeroche asa Amagenderero no botana ribubu governor oito Paul Simbarati buno ndebwensi yoro mogani ase oborai no ninge no mogani in initial stages ngo twaro challenges and this we must agree nga kiromonto ndebwensi asikwa bekirwe position yenya na bokonyora challenges in Kenke but steadily and progressively I can say our governor is mastering buna egasi okorekana una kwara muisone na akora rishavo ye cabinet yae maybe obekira abantu bali bayarore baramukonye in departments gete bunaroche because now is the boss ye county ngwe tomale bunabone tometego China komekia emikataba na organizations chira tokonya se county number 1 he has tried to streamline amangana yobukurumi toratebe in terms of tenders unabona tenders to akora chirichi alengo supplementary chance speech to informis an open tendering network platform asekero monto ndebwensi willing to apply you don't need to know my MCA osikono no manyo ndebwensi that is one way yokola to bwasyo you got kante benga generally as a county to ya Kisii mapema mono koraga ikiara se governor ito Simba na ndekenene mono ngomosika na toa libaga lyogo twara equity asamana distribution of resources every ward ya Kisii county including Ibogeka ere nsini ni ngana yisa application chia na ile ya egwa chibesa chirenga ine gente igitare okoreka nabo kurukare na ntwe igwana no mo governor una ba MCA every ward ebwata 44 million chonspi Gomo musita yoja gotebinga tairi besa gosetairi opportunity kuruwe county yokobeka ebintu bya yase budget taibesa okwa imuke lakini yokobeka proposals yechi project otagete chikoleka se county chile equivalent to 39 million of development and 5 million chile che basari ina gotebye gochigocha ekinege ntekene na moire salute because as much as toko tema gokora uburai bwitu ntutuwe nyore kende kurwo development iswikira abantu bali baito bebinyoro tushoko koraiga for the next 5 years nande nyasanche the 39 million chikoreke as a ground in 1 year you will see a tremendous change as a Kisii county ngima because I can tell you ekeroro mo MCA
kwa irwe chance wate bunga ntubwate agriculture ntubwate education ntubwate health ntubwate roads na beyond people be devolved ntubwate administration kwa irwe chance yokoru proposals based on public participation ya koletwe ochore bintu biriko amount to 39 million nanda bantu baba mayagoranga gasto correct usaba bantu baba bakurusyo burainga you didn't perform ayaliyo takiro rutu liera liyo mo bimana sana mheshimiwa chinga kichechire producer karondenga tubwata isichi dai sano nagani tukuonere anene igoro ya abange bagotebanga ne chingwana tuchigokwana ringa okorokana nga executive obuteneni bwe county isio mugavana ya melire abange ba MCA nando koranga oversight role yabo tirarorokana of late abange bagoteba asumubekano ase nenganera ase kigambero anene the Kisii County Public Service Board ba MCA mbeso getie barwe birengra byabo kubwatekana anene nenchera eke muyegolyo nyarite gosengwaneria nyata ko bagekuiro is it true timanye timonto orankani uno mo MCA nje gocha isko gukwane kerendo chegento kerebobe nande goikato tuare demarcations ya engagements tokora ebintombiro mo MCA ina kwane bire under my bafu bire under my level ne bintombire bire ninkwana bire igoro yane bita ntanyari ko make any influence ekemo bono kyaba buneke kinagotebya kyari shoveling of ministers inkina kwane I'm not an appointing authority the governor is in charge Rodinga abantaba amis togo nkonya segenteke na kubekira segete abo mo MCA your voice is immaterial no takwana number 2 ekerengana ye service board ya chete you know we have committees in the assembly committees chirikira assembly echinka the high court of Kenya mune committee yanengo ikaransa ya trade ekitogo etiororo no court yora keire of appeal tali court ya that is the truth ekere tubwate labor committee emonto umwana injure repetition wocha se committee otebira service board ene korte mistake number 1 number 2 number 3 pake number yo moiso e committee ya ikaransi rebi kao zaidi ya 10 abubaro beteteire bakwande bakori a committee ya ruling nga toroje committee yani body ye te collective ya asa a ground chechi muna tu atebi muna tu aligeria abantu bali kire vis-a-vis advertisements kitakodi for example montoriko ngo igote muskwe gabana gotebanga abantu bali kire bebira kitakoseni komi bebira kitabire bibere and many other things bia kwanetwe bakaprove nga they were okay so they kicked them out ekere committee area report in the assembly the members how the issues have been done buna ba ko buna members were very convinced it's not necessary to oppose what you have conquered mbabugate illegal way osembabugate illegal way ekere baro renga a committee area ya bunge teba correct justice eba ko gende court ebono ya kawaida court ya kawaida isko ganga ne court yongagete ya tuguteki na kiabo if I'm not wrong Bueno, it means aba MCA go kira na ne kodi ya isiko temire tenga mbali ko oversight role ya go oversight tali ko pinga kiregen bia bona sana lingana lyo mwele kabisa liboli mwele mheshimiwa Kisii County ne manyaganete kero kende ngane ya Azimio you know ODM zone kwa ngondo arokorobekana kwa nyara ko kolekana nande ikaenda se mitandao ikaenda nene Gusii nero ya score asense mera timaite gose kuruense yago ya Masige isi na ino ngonya kobeka bekore meroberiga abantu banyakoro bekana ose ngayoro mheshimiwa mbuya mono economy ya sarekire bune sarekire to mwana injo kawaida na we sarekire te maiko Motume ekere bintu biko kina emesara itere the same everybody will be poor because buna go kolishiringi 10 konya go koragera isiringi 7 bona ya chire 8 you are becoming poorer eyine gento kere open kero montaroche na aranya mache buone mbabeka mandamano makeigo igarende na barabujitia gasibira basikali bakararuto injetinda asoka isiko ko mobilize my people because abantu ababonse batochole temba bwato bonko bwabo mbaruche kiro muntu mwana gotebye ninganjete omoske Raila Odinga ninganjeta ideologies cy'abantu bazimio and then gutakande ubugima boira nense ose cost of living ira nense but ekere toko genda mandamano
I support demonstrations. I support protests personally because that's the language the government take to understand. Yes. Lakini again don't support. Nekero to kuimoka a brother against a brother twaitana. Twasaleria bangina bande echichira sebagokora. Yes. Una lebinto bigo sambu town igaiga. Ebitangumba biri abangina ba Connell. Injebune chairman ya trade. Umuntu maitenga onumubora kanda akole gali. Ukwere tu mugako yabantu bakamwasira ingibere agachake byasa. Yes. So when we demonstrate twasambe rami ne tairi embulego tu rami eri alias twasamba yasaleka yabenkoro. Komaetenga seitago chanande kuri yumuntu aiche kugotichira asayo nabera ire miaka 5. So even when we are demonstrating nande bunago siko chibosio ranga there is need na njogo join ya sama andamano. I will make sure abantu bali bana to kuandamana nabo to be as peaceful as possible. Pia mwana sana mheshimiwa engana yo mwele kabisa kerokende omumenyi bwe ward ya Masige East oligiretie egetasene Ndizi TV emaragobe ya bona engana yago yo mwele yanyara ko komotebye kerokende ase emaragobe ya bona. Biya mona sobo tegera lyo biya nande Michael nare in charge ya Masige kinega kingo batebya tinko baliera bolimo ekingo nyara okora ni nkore no mukyo ne bwens ne kegonsinya nimba tebye gyansinyire gendera gonsira na gendera gonsabera ase miaka eyendororo tutora akore gepindi geito nabora nyore twachivirie binke ebinde mware kora bire bikon mumbu atesi ntobuese egiye nali bagoja kwandamana Wednesday kaba very careful. Yes. N'abantu baminto kare gwachire siko kwabune kiro kogoro Michael go chigwa keresi kare gwa kure Michael wa keresi kaba careful nonekera to kwandamana mbuya mono pia mono sana mheshimiwa we give you a very short notice lakini nende mbia mna singe njo witeberana goikira na ase omuroburi buri tukulia lero nayo mwancho muri mbia mna singe njo gusanga birengere byago amona intwe emaragoba ya bora gwikira buno to gwikira ensemo eye yo kwana ya Amagenderero korochi wodi gati ya boli tukulia lero to gwato mheshimiwa Michael Motume kurwase wodi ya Masige isuri nyara kobaga koenekia elio gemene chibiche chiago chira senchira yo gwikira nu nigakorokwa abigali nyanchama ilitalia nangoro kwa Josephat Amisi na ndetomerane amonaye amaya chinsesato chiabono otuko